Abathengi abasebenzisa uVodacom bazakuvuyiswa ziindaba zokuba bazakuhlawula amaxabiso edatha aphantsi.Oku kuza nanjengoko lenkampani ivumile ukwehlisa amaxabiso edatha ngomnyinge ongaphaya kwe-30%. Ukuqala ngomhla wokuqala ngoApril. Lenkampani ithi abathengi bazakonga imali engaphaya kwe-2 billion rand. IVodacom kunye nekomishoni yezokhuphiswano kweli zibhengeze esi sivumelwano kwinkomfa neentatheli bebanjwe ePitoli namhlanje. IVodacom kunye nekomishoni yezokhuphiswano zivumelene ngokwehlisa amaxabiso eData ngeepesenti ezingaphaya kwama-30 isithuba seminyaka emibini kwaye la maxabiso aza kuqala ukusebenza ngomhla wokuqala kuApril. Umkomishinala uThembinkosi Bonakele uthi abathengi baza kuxhamla kakhulu kwesi sivumelwano. Uthe i-intanethi idlala indima engundoqo kuhlume lwezoqoqosho oluxhomekeke kubuxhakaxhaka bale mihla. Vodacom has agreed to a 2-year substantial reduction of monthly data bundles across the board. Effective from 1 April 2020, prices will come down by over 30% across all channels. For example, 1 gigabyte monthly bundle will drop from 149 per gigabyte to more than 99 rands per gigabyte, including VAT. To no more than 99 rands. IVodacom ithi isivile isikhalo sabathengi yagqiba kwelokuba ingalwi nelikhwelo lokwehlisa amaxabiso eData isebenzisane nale komishoni. Ithi ngokwehlisa la maxabiso abathengi bazakwazi ukonga imali engaphaya kwe-2 billion rand. Of April 2020, Vodacom will introduce a range of initiatives that will result in a 2.7 billion rand in additional savings for customers. This forms part of a broader Vodacom Group program to create a social contract with its stakeholders that will address pressing societal challenges in each of the markets in which it operates. Umphathiswa wezorhwebo noshishino uthi urhulumente ulivile ikhwelo lolutsha ngamaxabiso axhomileyo eData. The agreement today between the Competition Commission and Vodacom provides a significant boost for small businesses and South African consumers. Young people have been saying data prices must fall, and we heard them as government. Le komishoni ithi isekwingxoxo ne-MTN neTelkom malunga namaxabiso eData kwaye iza kufikelela kwisivumelwano nezinkampani kungekudala.